Amahoro mwese abakunda imico n'akaranga vya Afrika na cane cane imico n'akaranga vy'Uburundi, jewe nitwa Felicien Bankunguka, nkaba narababwiye yuko ngiye kuba ndi hafi cane ubu kugira ngo tubandanye tuyaga imico n'imigenzo yacu. Mu vyo nababwiye, nababwiye yuko hazobamwo imigani n'ibitito. Uyu munsi rero ngira ndabashikirize igitito. Abana bacu bashobora kubabaza ati mbega ni irihe tandukaniro riri hagati y'umugani n'igitito? Aho rero ni kubera abana benshi ubu batazi ayo mayagwa y'Uburundi yarimwo inyigisho. Imigani, ibitito vyari bigenewe abana, ariko rero tukabona yuko n'abakuze nabo nyene baragira icigwa bahakuye kuko bavuga ngo ntawutanga ico adafise. Umugani utangurwa n'ijambo harabaye, hanyuma hakaza inkuru nyamukuru, hanyuma bagahereza bati sije nohahera. Igitito nuko nyene, ariko mu nkuru nyamukuru baracishamwo bagahibongoza, ego bakashiramwo agahibongozo bakaririmba. Nico gituma rero ngomba ndabashikirize igitito. Abana rero mube hafi, abakuze nabo nyene mube hafi, ni hamwe navuga nti ntawutanga ico adafise. Igitito mfise nico nanje nize nkiri umwana, ndacigishwa na nyokuru wanje yitwa Bendahafi Mariselina, twicaye ku ziko. Harabaye umugabo yabira umugore bavyara umwana w'umukobwa. Uwo mukobwa baramurera bamuha indero runtu. Hanyuma hakurya y'iwabo hakaba hari ishamba. Iryo shamba ryarimwo igiti ciza kikama n'utwamwa twiza cane. Umuntu wese arenganye yaha akamwa kamwe kikazira yuko yaha tubiri canke turenga. Hanyuma wa muryango urabwira umwana wabo ati mwana niwaramuka uciye muri iriya nzira, kiriya giti ciza uzobona kiri impande y'inzira, abandi bose bariko baraha kamwe, nawe uzokwahe kamwe hanyuma urengane. Hanyuma wa mwana akaza arabigenza gutyo, ahaciye akaha kamwe akarengana, hakaba n'abandi bashe kamwe bakarengana, nawe ati nzoza ndabigira gutya. Rero hagera igihe araca impande yaha kamwe, ariyumvira ati none ubwo nokwaha tubiri hari ico vyokonona? Mugabo akiyumvira ati none ko abavyeyi bambujije kurenza, ati reka ndabe. Yaha kamwe, ati oya reka nahe n'akandi. Araha kandi abona nta ngorane, arasubira yaha n'akandi, araha aragwiza ashira mu mpuzu. Ahagize rero ngo agende, aza abona ca giti kiranduranye n'imizi, kirandukanye n'imizi, gica kiramukurikira. Wa mwana acagira ubwoba, ariruka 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 ariruka, ca giti naco kimuja inyuma, arenga kirenguka, arenga kirenguka, gica gitangura guterera mw'ijwi kimuhamagara giti. Uwo mwana yitwa Munyana. Munyana, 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 mwana wa Munyambo, ndorera Munyana we, ndorera Munyana we. Wa mwana akagira ubwoba, asubira akiruka kose, akiruka kose, naco kigasubira kigakurikira, kigasubira kikamuhamagara, Munyana, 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 mwana wa Munyambo, ndorera Munyana we, ndorera Munyana we. Urumva ko uwo se w'uwo mwana yitwa Munyambo. Ariruka ageze mw'irembo, bwari bumaze kugoroba, asanga bamaze gushirako imyugariro bwugariye, maze wa mwana avyuka muri ya myugariro ariruka, naco gica gihagarara hano kw'irembo kirahamagara, Munyana, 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 mwana wa Munyambo, ngo ndabe Munyana we, ngo ndabe Munyana we. Muhira baca bumva bati ico kintu kiririmbira kw'irembo ni igiki? Bagire bararara basanga ni ca giti kihahagaze. Baca barahamagara ati Munyana, ati ngo, ati ngo witabe. Erega. Ca giti baca baracugururira, kiraza kiragera mu rugo. Kigeze mu rugo, wa wundi munyana nawe yagize ubwoba, yiteye mu nzu, kica gihagarara mu rugo, kirasubira kirahamagara: "Munyana, munyana, munyana, umwana wa Munyambo, imundabe munyana we, imundabe munyana we." Erega ba bandi nabo bati: "Erega ngukirabe, ntitwari twakubujije ukanka?" Ega barabona bati nta kundi, baca baragihamagara, baragishyira mu nzu, baragishyira impande y'iziko, kirota. Aho kimaze kota, mugabo kibona ari conyene, kiguma gihamagara munyana ngo naze agisange: "Munyana, munyana, munyana, mwana wa Munyambo, ingunsange munyana we, ingunsange munyana we." Nabo abavyeyi bakaguma bahamagara ati: "Erega ngo baterega ngo ugisange, niwe warukweze, twari twarakubariye." Hanyuma wa mwana akaguma afise ubwoba, akagenda kwinyegeza. Hanyuma araza aricara hano, hanyuma barakigaburira, kirafungura. Niho hagera ko kuryama. Amasaha yo kuryama ageze, ca giti bagisasira ahaco, kiragenda kiraryama. Mugabo biranka ko kiryama ngo kitabonye munyana, kica gitangura guterera mu kajwi giti: "Munyana, munyana, munyana, mwana wa Munyambo, ingusange munyana we, ingusange munyana we." Erega ba bandi b'abavyeyi bati: "Erega nta kundi, genda ugisange." Munyana abonye aragondojwe, aca aragenda araryama impande yaco. Mw'ijoro hagati muri ca giti haca havayo umusore mwiza mwiza cane. Hanyuma aca abwira umunyana ati: "Nkubita agashi ndagukubita, kandi tuve ibuzimu tuje ibuntu." Hanyuma munyana aca afata agakofe aramukubita, nuko aca aba umusore mwiza cane. Baca baragenda barabana. Sivyo nohahera hohera uwo munyana atumvira ivy'abavyeyi. Inyigisho twokura muri ico gitito nuko umwana wese yokwama yumviriza impanuro abavyeyi bamuha. Abana bogerageza kutanka impanuro bahawe n'abavyeyi, kuko umuvyeyi yama yitwararika yuko umwana wiwe yokurana indero nziza. Munyana yarumvise ico abwirwa n'abavyeyi, agifata nkama, mugabo mu nyuma yavuga ati: "Ibi vy'abavyeyi bashobora kuba barampenze, reka nkore iki cyo nshaka." Yego, urabona yuko igiti cavuye kirandurukana n'imizi, bikaza gutera ingorane mu muryango, naho vyaheze umwana atagize ingorane zikomeye, ariko yaciye aja kubaka, bishoboka yuko yubatse n'ubundi hataragera. Nuko rero ayo yari amayagwa y'Abarundi bicaye bateramye ku ziko, inyigisho bakazicisha muri iyo migani n'ibitito. Nico gituma nanje Bankwa Felicien, ivyo abakurambere bagiye barampa, nzobandanya ndabishikiriza ngaha. Nkaba nshimiye nyokuru wanje n'aho atakiriho, ivyo yansigiye nibi mubona. Ndabashimiye, mugire amahoro, ntimwibagire kuza muraterera iki kiganiro uko mushoboye kose. Hanyuma ikiganiro kandi muca mugisanga hahandi kuri Nyibutsa Karanga TV. Mugire amahoro.